Masalah konser nyang teujadi di Aceh, nyoe bék neupeusalah kamoe, lôn anggota MPU han kutem. Han kutem lôn. Dan meunyoe na ureuëng peusalah kamoe MPU, meuneuteupeue jih dengki hana iteumeung mat MPU, hana roh jih. Meunyoe roh jih dolang lagée lôn cit. Ngon hadih lôn jaweueb, jeuet neudeungoe. Nah, jeuet. Kana beu-o na. "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadih, wa illam yastati' fa bilisanih, wa illam yastati' fa biqalbih, wa huwa adhaful iman." Treb that lôn beuet. Lagée nyan mandum meurumpok hadih. Tanwirul Qulub, karangan Syekh Muhammad Amin Kurdi, barô na tafsir jih. "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadih," ai umara. Barangkasoe kalon buet mungkar hendak dirobah dengan tangannya, tugas pemerintah. Nyan keuh bék galak that jak calon-calon droe. Pemerintah nyan mulai kepala dusun sampai Jokowi keudeh. Jadi, meunyoe tajak calon droe keu pemerintah, ka meutamah buet. Mungkar harus dirobah langsung dengan tangan. Maksud tangan nyan kekuasaan. Nyang na kekuasaan dalam pemerintah nanggroe tanyoe, gubernur, bupati, wali kota, presiden. Wa illam yastati', hana kekuatan karena hana kekuasaan bak jaroe geutanyoe, fa bilisani ai ulama. Posisi ulama peugah nyan mungkar, nyan hanjeuet. Meunyoe untuk kemungkaran-kemungkaran yang terjadi di lapangan di Aceh ka lheueh na tausiah dari MPU, tugas pemerintah untuk membasmikan. Nyoe na ureuëng beurani dipeusalah kamoe dari MPU, nyan ureuëng hana muphom hadih. Wa illam yastati' fa bi qalbih wa huwa adhaful iman. Ngon jaroe han ék karena hana kekuasaan, ngon lidah pun han ék karena hana tatu'oh, maka até bék meurasa seunang dikala na maksiat. Ai awam. Keu geutanyoe ureuëng awam. Wa huwa adhaful iman. Iman nyang paleng laéh tabenci keumungkaran deungon até. Nyan ngon hadih lôn jaweueb. Bék neupiké indriek lôn hanjeuet lôn hadih. Karena lôn peugah-peugah, dali tanyoe kon hadih ibarat kitab. Cuma karena jeuet ka lôn peugah keudroe nak meuyakinkan. Meunyoe lôn peugah ibarat kitab, hana gak yakin teuh. Tapi nyang meurumpok ai umara, ai ulama, ai awam, kitab Tanwirul Qulub karangan Syekh Muhammad Amin Kurdi. Nyoe palaéh na rumpok nyan saát lôn jak sulok bak Abuya Jamal di ateueh Lueng Ie, geujok lah kitab nyan. Nyan keuh masalah konser.